Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Pentecost Sunday ci-in ah Kha Siangtho Pasian hong kumsukna pawi, pawi lianpi hong bawlsak hi. Tuni a sim Lai Siangthote i et ciangin Kha Siangtho Pasian hong kumna pawi, Nungzuipite Nasep a lian 2 a neu 1 pan 11na ahi zongin, Korintu masa a lian 12 a neu 3na pan 7na ciang ahi zongin, Galatian a lian 5 a neu 16 pan 25na le John a lian 20 a neu 19 pan 23nate ah teltakin ah Kha Siangtho Pasian hong kumsuk lai-in ah bangteng piang hiam cih i thei hi. Hih pawi pen Topa Jesu sihna pan a thawhkik zawh ni 50 a cin ciangin ah Pentecost pawi, Kha Siangtho Pasian hong kumna pawi a kibawl ahi hi. Sihna pan a thawhkik khit ni 40 a cin ciangin vantungah amah pen kahto hi. Tua khit ciangin ah vantungah kahto khit ni 10 a cin ciangin ah Kha Siangtho Pasian, note ompih ding Kha Siangtho Pasian kong paisak ding hi a cih tua ni-in ah, tuni in ah hong pai hi. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho Pasian hong kumsuk ma-in bangteng piang hiam? Topa Jesu vantungah a kahto khit ciangin ah a nungzuite 11 om in ah lau-in lingin patau hi. Tu laitaka ei i patauhna mah tawh kibang ding hi. Tonu Maria le nungzuipite kongkalh in ah kongkhakin thu ngenin om hi. Amaute in ah Topa Jesu in ah a thawhkik khit ciangin zong lau kei un ci-in ah thu hilh hi. Tua khit hih bang hih bang hong piang ding hi ci-in zong nakpi takin ah na gen hi. Ahi zongin amaute lungsim sungah launa kihel veve hi. Tuni tu hun laitakin ah eite ngaihsun ni. I Zogam mahmah zong linna, launa, gal kidona, a sia le a pha teelna sungah tampi om hi. Hoih i sak nangawn a ngen ngam lo mi tampi ki-om ta hi. Bang hang? Launa om, Kha Siangtho i sungah hong om kei leh thuman thutak zong kigen ngam nawn lo. Thuman thutak gen kha leng bang piang ding, koi hoih zaw ding cih i upmawh nangawn a kingen ngam loh hun hong tung mawk hi. Tonu Maria le nungzuipite zong tua bangmah hi. Judah uliante kihta ahih manin tua hun lai-a Judah mite upna tawh Topa Jesu thugente zong kibang lo. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ka nung hong zui un ci-in ah aman hangsan takin gen. Amaute in ah um bel um khin. A up hangin ah Kha Siangtho sangtak nai lo, Kha Siangtho kumsuk nai lo ahih manin hangsan takin teci pang ngam nai lo hi. Tuni-in ah eite zong thu um sen i hi hiam? Topa Jesu in ah i up ding thu, lungdamna thute tampi tak hong gen hi. I nuntaknate zong i zinsuk i zintohna ah thuman thutak le a uphuai thu, a piang thu i theih tampi om hi. Ahi zongin ah hangsan takin i gen ngam lohna, teci i pan ngam lohna thu a hang om hi. Kha Siangtho i neih nai loh man ahi hi. Tua panin ah Kha Siangtho hong kumsuk tak ciangin, Kha Siangtho in a mut tak ciang Topa Jesu in zong bangci a nungzuipite mut in ah Kha Siangtho na sang ta un. Peace be with you. Peace be with you. Nopsakna ngah ta un, kilemna ngah un, lungnopna ngah un. Tua bang a cih khit teh Kha Siangtho na sang un ci-in ah Kha Siangtho a piak liantak ciang a nungzuipite Kha Siangtho tawh hong kidim hi. Tua panin ah a linna a launa teng bei in ah hangsan takin lungdamna thu na tangko hi. Teci na pang ngam hi. Note pai unla lungdamna thu va tangko un. Leitung mun khempeuh ah va tangko un ci nungzuipite in hong pankhia ta hi. Lau nawn lo hi. Tua bek tham lo-in ah Topa Jesu in ah Pa in kei hong sawl bangin note kong sawl hi, pai un a cihte, nidang lai-a a gengen, a nuntak lai pek a gente nungzuipite in ah pai ngam lo, lau. Bang hun ciang hangsan takin a gen pan, Kha Siangtho a san ciangin ah hangsan takin ah genkhia ngam pan hi. Tua hi leh tuni-in ah eite khat ciat khat ciat kisittel ni. I upnate gamtatna tawh i lahzawh kei leh, i upnate teci i pan ngam nai kei leh, Kha Siangtho a sang nai lo hi ding hi. Nungzuipite zong Kha Siangtho tawh a kidim ma-in um bel um khin, Topa Jesu nung zong zui khin hi mah taleh teci pang ngam nai lo. Hangsan takin a upnate mite lakah na lak ngam lo hi. Tua ahih manin ah Paska khuaimei i cih, Paska pawi ni-in ah khuaimei i de a, tua khuavak pen i tansak ding ahi hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho i san nai kei leh tua khuavak pen kitangsak ngam nai lo thei hi. Tua ahih manin tu-in ah ei thuzuite zong tuisawpna i ngah khit ciangin ah upna a kicing hi lian nai lo lai hi. I upnate pen a pulak pan. Ahi zongin ah tuisawpna i san khit ciangin ah i upna i theihnate sungah a kipa a kiciam i hi a. Ahi zongin tuisawpna i ngah khit ciangin ah Kha Siangtho Pasian khumna, Christmas hanthotna, Kha Siangtho sanna i neih ciangin, Jesu galkap suahna i neih ciangin ah hangsan takin ah i upnate teci a pang ngam pan ding i hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite khat ciat in Christmas hanthotna zong a sang khin i tam mahmah ding hi. I upnate teci pang ni, gamtatna tawh i lahzawh nang hanciam ni. Tuni Kha Siangtho Pasian hong kumsukna pawi ah eite in ah hih Kha Siangtho i sanzawh nang, Kha Siangtho in bang deih, kilemna deih, kipumkhatna deih hi cih phawk ding. Topa Jesu mahmah in zong ama mission in ah, "I pray that they may be one." Pa aw, amaute pumkhat ahih nadingin thu kong ngen hi ci hi. Kha Siangtho a neite kipumkhat hi. Kha Siangtho a nei lote kikhenthang hi. Tuni-in ah na ngaihsutna mahmah, i ngaihsutna mahmah, kilem nading, i pawlpi sungah kilem nading, innkuan sungah kilem nading, khua sungah kilem nading, i gam sungah kilem nading i hanciam leh tua in ah Kha Siangtho a neite i hi hi. Ahi zong a kilemkim lai, a kitawngsakte i hih leh, a kikhenthang-sakte, a kidodote i hih leh Kha Siangtho a nei lote i hi hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho a neite i hih zawh nangin hanciam ni. Kha Siangtho i neih ciangin ah i upnate zong teci pang ngam ding, gamtatna tawh lak zo ding. Tua khit ciangin ah kilem nading, Pasian deihna zui ding, kipumkhat nading hanciam ding, tua baih zawh nang hanciam ni. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite khat ciat in Kha Siangtho a sangte nuntakna in koi bang hiam cih phawk in ah, tuni Kha Siangtho Pasian kumsukna pawi in Kha Siangtho a sangte le a nuntakpihte i hih zawh nang, mite tungah i sansa Kha Siangtho upnate gamtatna tawh teci a pang zote i hih zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Pentecost thupha a za ngai mimal khat kimciat tungah hong tung ta hen. Nakpi tak lungdam hi.